I society sung uva insung kinahna kibouna ho jouse i vet na hi ahile, within the family a kona hung pungdoh kinahna ho sanga, pam langa thu insunga hung kipolutna kinahna le kibouna hi aha so jo in, chule aha punsah jo in, insung kitomona hi nasatah in asuhat jo in ahi. Hiche jeh a chu hitobang thu ho a kona chu insung mite chu iti i kikangse uva, iti i kidalse uva, hitobang thu ho chu i pai thei diu ham tile khatna a, hotel a chadon ji i het u ngai jin ahi. Mou ahin, insung member ho jouse ahin, teh ahin, i bonchauva hi hotel a chadon lou behseh i um tapouvin ahi. Hijeh a chu hotel a cha gadon le nehthei ganeh chu chonset le setna ahipon ahi. Hinlah cha kijohna mun le nehthei kijohna mun chu nangin itobang platform a naman ham ti hi thupi ahin ahi. Nache a nehthei ne, ne a le ne inlang, cha nadon a le don inlang, aumkhom mipi ho toh chu nakihou nom a hi ahile, thu hi thupha sel in kihoulim uvin. Hinlah hiche muna atou ho jouse ja dinga chu, na insung problem naseija, namou toh nakitoh louna thu naseija, natehpi namuda thu naseija, teh in jong mou amuda thu asei jinga, family member hon jong a u anao amuda thu, akitomona thu asei jinga ahile, hitobanga ja ho jouse chu apotdoh tengle, khulaija nangho insung family chu athethang ding ahitauvin ahi. Hiche athethang a kona chu, insung mi member khat mama in, khulai agalenna a kona ajadoh kitna, hiche aja pa chu ahin polut kitna, insunga ahin podoh tengle, insung chu kinahna le, kiphunna le, kibouna asodoh sah in. Hiche tengle chun insung nom chu, insung chavai dei le, insung nommo tah aso thei ahile. Hijeh a chu hotel a chadon hi chonset ahipon, setna jong ahipon, hotel a chadon hi i thip u ngai jin ahi. Hiche hi inlanga minu, mipa, minu themkhat in aha, aha bol. Mou themkhat in aha, aha bol. Ani channa a, khulai len, khulai ha len hi, thuhoi thupha nahin polut lou ding ahi. Ajeh chu ipan khulai ha len mi chun, thuhoi thupha aseidoh sanga, kinahna le kibouna family matters ho hi khulai ja aha podoh in, ahin jah sunsun jong thuhoi thupha sanga ase atam jo in ahi. Hiche ahin jah ho chu insunga kipolut ahi jeh a chu insung kinahna in joh a hotel thu isei tobang mama chu ahi in ahi. Hijeh a chu khulai ha len lou ding ahi. Khulai i len na hi ahijongle, insung khantouna ding thu ipi nasei khom diu ham? Na khulai lenna te toh, nakihoupi te toh, ipi thu nasei ding ham? Ipi nabol uva, in hi nakisahdoh uva? Ahilou le, hitobang hi nabol uva le, ipin insung khantouna nabol uva? Hiche chu belei chu itobang nabol a, hi ipi lou napeh a, ahilou le, iti alou nalho a, iti napun a, iti sum nahol ham ti kihou tauvang. Boilou hi chu. Hinla, i kihouna ho jouse, hotel mun hihen lang, khulai lenna mun hijongle, i kihouna ho jouse hi phatna sanga insung kena ding hi i mano nau atam atam. Hijeh a hi, khulai ha len lou ding. Hotel i chadonna a chih thei ngai jin ahi. Hiche chu i bol thei louva, hiche chu i kam i kihop jou louva, thupha sanga thuse i ha sei jo a, thuse sei sanga thupha i ha sei thei louva ahile, alou pha pen tah chu, mou hijongle, teh hijongle, insung member ho jouse hin, alou pha pen tah chu, i neh neh chu insunga i kineh a, i don don chu insunga i kidon le alou pha pen. Teh in jong hotel a mi na gasei set sanga, bongnoi le chini cho in lang insunga hal in lang, na mou toh don khom in lang, na tute toh don khom le chun insung relationship chu ahoi a hoi di chu. Me siu siu va na don ding, me siu siu va i kinuisat to ding, me siu siu va insung i sem diu hi chu. Na tute jong kipah intin, na mou jong kipah intin, na cha na naote jong kipah ding, chule khulai a seithang ding thu jong umlou ding ahi ane. Chutobang ma chu mouvin jong hotel a cha na gadon a houlimna aphalou jat chom chom na sei sanga chu chini le bongnoi hin chon la, insunga na chate toh, na u na naote toh, na teh toh don khom le chun kipana le insung nom na semdoh ding ahi ane. Hichu last chance a upai umlou jeh a, chadon jeh hetlou a, khulai len jeh hetlou le bol dinga phapen tah ahi. Hijeh a chu insung nom semdoh nge nati le khatna a chu hotel a chadon jeh het ngai, kholai len ji het ngai, hiche teni chu ihet lou va ahile, ineh idon ho jouse hi, insunga ikineh a, itute toh, imoute toh, nomtah a hinkho iman a, insunga ikium thim beh beh ahile, insung nom hi lengdoh jing ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun hiche video hin ve ho jouse, Pathen in phatthei naboh uhen lang, insung nom semdoh cheh ding Pathen in eilamhil ti hi, Pakai mina ikitemna kakipah e.